Ya ten hta e, Tsawra yang ningdang u ngu ai ga baw hpe e lakap nna, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe wenyi lusha hpe e, garan gajan ginlen mat na, anhte a tsawra hkungga ai Sara Naw San Lashi hku na me e, garan gajan mat na ahkying aten rai na re law. Yawng ngwipyaw a lu ai laban rai u ga, ngu na shawng nnan shakram dat ai hku re. Dai ni gaw anhte yawng chye sai, ma nhtoi masat laban mung rai nga ai. Dai re majaw, Bethara nawku hpung hta e nga nga ai anhte a kashu kasha ma ni yawng mung, Karai a chyeju hta e lani hte lani grau nna rawt jat galu kaba wa lu ai kashu kasha ni rai lu u ga, ngu na akyu hpyi mayu hku re. Rai yang gaw, ngai hku na gaw, ma ni hte seng nna Karai a mungga hta e mu lu ai lam hpe hkyen lajang da ai gaw n re, rai timung, anhte yawng ni jawm myit yu na, rau sha jawm n-gun la lu mai ai mungga hte rau sha n-gun la na matu hkyen lajang da ai hku re, shawng nnan akyu kadu myit hpyi la ga. Tsawra ai Wa e, chyeju dum ai Wa a chyeju hta e, dai ni anhte Wa hpe nawku daw jau lu na matu ndai san da ai shara hta e, rau sha zuphpawk let Wa a man de sit shang nawku daw jau lu ai chyeju dum ai Wa e, Wa hpe nawku daw jau ai lam hta e, Wa a sak hkrung ai mungga hpe mung anhte rau sha hkam la wa na re, Wenyi Karai a hpaw hpyen ai chyeju hta e, dai ni Wa anhte hpe tsun mayu ai lam hpe ndai mungga kaw na chye na lu na hte, tatut sak hkrung lam hta mung, mungga hte maren anhte sak hkrung chye lu na matu, Wenyi Karai anhte hpe lam woi let ndai mungga hte shaman ya rit. Lakung lakap hku na jai lang hkam na rai nga ai, ngai kasha n-gup n-gau hpe mung Wa tsun shangun mayu ai hpe sha tsun shaga lu na chyeju jaw ya rit. Ahkying aten sak hkrung lam hte hkam la na mungga hpe Madu Yesu Kristu a mying ningsang hta shawng nnan akyu hpyi ap nawng nna mungga hpe rau sha hkam la na Wa e. Amen. Mungga a ga baw hpe gaw, tsawra yang ningdang u, ngu na tsun da re, jaw da re. Rai yang gaw, anhte kaw chyawm me ya, ramma ngu na ni, ramma ngu ai hta, mahkawn shabrang i ndai lawt mi, sumtsaw sumra ngu na, ndai asak aprat ni kadai n nga shi ai re ai majaw, nau, ndai mungga ga baw hta yu yang, na shut na zawn re gaw n nga na re. Tsawra u nga yang gaw, tsawra yang gaw, anhte gaw lu la mayu ai, anhte madu mayu ai, ndai hku sha anhte law malawng gaw, chye na re timung, dai ni ngai hte rau sha jawm myit yu na lam gaw, tsawra yang ningdang u. Tsawra na matu mu re, ningdang na matu mu rai nga ai hku re. Npawt tawn ai Chyum daw hpe hti mayu ai, Marku laika daw kaba 12, kaji 30, 31 hpe hti na re. Dai Madu na a Karai Kasang hpe na a myit kraw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a myit mang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte nang tsawra lu na ndai, nga ai ga gaw grau kaba ai ga rai nga ai. 31. Dai hpang, hpang na ga mahtang gaw, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren nang tsawra lu na ndai, rai nga ai. Ndai ga lahkawng hta grau kaba ai, hkang da ai ga n nga ai, ngu nna htan wu ai. Dai ni ndai kaw nga ai nu wa hpung masha ni hpe, nang Karai Kasang hpe tsawra ai i, ngu na san dat yang, yawng gaw anhte tsawra ai ngu na sha, htai na sha rai nga. Kadai mu, ngai gaw Karai Kasang hpe n tsawra ai ngu na tsun na masha gaw n nga na ngu kam ai i, dai hku shadu ai. Gara hku wa mi rai tim, gara hku ngai nang gara hku wa mi rai taw ai rai timung, ngai gaw Karai Kasang hpe n tsawra ai, ngu na htai na matu, tsun na matu, asin n pyi ai i? Anhte na ai ni a matu mung asin n pyi ai. Gara masa lam kaw mi rai rai, Karai Kasang hpe tsawra ai ngu na sha, tsun ra na sha rai nga. Rai timung, gaja wa Karai Kasang hpe nang tsawra ai i, n tsawra ai i ngu gaw, na a sak hkrung lam hpe yu yang, dan dawng ai re, ye. Anhte a sak hkrung lam hta nang gara hku asak hkrung ai i, nang gara hku lusha ai i, nang gara hku bum hpun ai i, na a arawn alai manawt dingsawt mahkra hte gaw, nang Karai Kasang hpe gaja wa nan tsawra ai i, n tsawra ai i ngu gaw, dan dawng ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, Karai Kasang hpe gade ram tsawra ai ngu gaw, anhte a shani shagu na sak hkrung lam hta e anhte shi hpe tsawra nga ai ngu ai sakse hpe anhte gaw madun ra na hku rai nga. Hpa na i nga yang, Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai gaw, mi hti mat wa sai Chyum daw hta mung anhte na lu sai, grau kaba ai lam re i, ahkyak dik htum ai lam rai nga ai i. 1 Korinhtu, anhte kahti galai kaw mung hti sai, 1 Korinhtu laika daw kaba 13 kaji 13 hta, ndai Chyum daw hpe mung bai hti mayu ai. 1 Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 13 kaji 13. Ya chyawm gaw, makam masham, myit mada ai hte tsawra ai myit ngu ai lam masum rai nga ai, rai timung, dai hte hta grau kaba ai gaw, tsawra ai myit rai nga ai. Ya gaw anhte yawng gaw, Madu Yesu hpe anhte kamsham ai myit anhte hta e nga ai. Madu Yesu anhte hpe lani mi wa woi la na ngu ai hpe mung anhte myit mada taw nga ai. Kamsham ai hte myit mada let asak hkrung nga ai. Rai timung, hpa majaw nang gaw tsawra ai myit gaw grau kaba ai i ngu hpa na tsun da ai i nga yang, dai tsawra ai myit gaw lani mi anhte sumsing de du mat wa ai rai yang, dai tsawra ai myit gaw anhte a matu htani htana matut manoi, tsawra ai myit hte shada da kanawn mazum na, Karai Kasang hte rau sha kanawn mazum na lam ndai hku rai wa na rai nga. Madu Yesu anhte hpe bai wa woi la ai shaloi gaw, shi hpe kamsham ai majaw anhte sumsing hte du taw sai. Dai rai majaw, kamsham ai ngu ai gaw kaga wa mi n nga sai. Myit mada ai mu n nga sai, myit mada lam mu n nga sai. Madu Yesu hte arau hkrum sai, arau nga taw sai. Dai shaloi ngam na gaw tsawra ai myit sha rai na, ndai hpe mungga hta tsun taw ai. Dai rai majaw, Karai Kasang gaw Madu Yesu anhte hpe grai n wa woi la shi ai ahkying aten, mungkan ga hta naw nga ai ahkying aten hta rai timung, nanhte shada da tsawra ai hte nga nga na matu, ndai hpe Karai Kasang ra sharawng ai rai nga ai. Karai Kasang hpe tsawra ai nga yang, tsawra ai ngu na ahpa atan n-gup kaw na majoi tsun dat ai, loi daw tsun dat ai, dai hku n re i. Gaja wa nan tsawra ai ngu yang, dai tsawra ai sakse hpe tinang a sak hkrung lam hta e madun ra na, ndai rai nga ai. Dai rai majaw, Karai Kasang hpe tsawra ai lam hta e, Karai Kasang hpe tsawra let asak hkrung taw nga ai wa hta, ahkyak dik htum, adika achya sung i, Myen hku tsun nga yang gaw, adika achya sung, achye-hkan achya sung ga, ba le ngu yang gaw, Karai Kasang a ga hpe madat mara hkan nang hkan sa ai lam, ndai rai nga ai. Karai Kasang hpe madat mara ai ngu tsun dat yang, Hkristan ni yawng gaw Karai a ga hpe madat mara let hkan sa ai ngu na, anhte dai hku tsun na lam gaw nga ai. Hkristan sak hkrung lam hta e Karai Kasang hpe madat mara ai ngu ai gaw, shaman chyeju hpe shaman chyeju hpe lu mayu ai myit hte madat mara ai lam gaw n re ai. Rai timung, anhte law law wa mi anhte na lu nga ai, i, mu lu nga ai gaw, nang shaman chyeju lu mayu yang, Karai Kasang a ga madat u. Ndai hku rai nga, nkau sara sarama ni mung ndai hku sharin shaga ai. I, nang shaman chyeju lu mayu yang, Karai Kasang a ga madat u. Karai Kasang a mungga kaw mu gaw tsun da ai rai timung, gaja wa Karai Kasang a mungga hpe sung sung li li myit dat yu ai shaloi, Karai Kasang a ga hpe madat mara nga ai ngu ai gaw, nang Karai Kasang a kasha tai ai sakse hpe, Karai a ga madat mara hte nang sakse madun na matu, sakse tai na matu, ndai rai nga. Shaman chyeju lu mayu ai myit hte Karai Kasang a ga hpe madat ai ngu ai hte, nang Karai Kasang a kasha tai ai re majaw, Karai Kasang a kasha a sakse dan dawng wa na matu Karai Kasang a ga madat ai ngu ai, ndai lahkawng gaw lachyum n bung ai, namchying n bung ai, ndai rai nga ai. Dai ni anhte gara hku Karai Kasang a ga hpe anhte madat mara taw nga ai kun? I, madat ai gaw rai sa, rai timung, shaman chyeju lu mayu ai myit hte sha madat taw ai rai yang gaw, anhte a sak hkrung lam hta e nang Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai sakse pru wa na n re. Dai ni anhte du taw nga ai ndai mungkan dinghta ga ntsa hta e, mungdan lahkawng kahtap taw nga ai. Shinggyim mungdan ngu ga lai ye, ndai dinghta mungdan hta e, Karai Kasang a sumsing mungdan mu wa de da ai rai nga, tsun ga nga yang, Madu Yesu Hkristu yu hkrat wa ai aten hta e, Karai Kasang a mungdan hpe nnan gaw hte hpang wa sai. Dai gaw Madu Yesu Hkristu hpang kalang bai yu wa ai aten hta e, ndai gaw lungwa apyi tat e, ndai hku mungdan de wa na lam rai nga. Dai rai majaw, anhte ndai Madu Yesu sharin ya ai kyu hpyi ga hta e, sumsing mungdan du wa ru ga, lamu tang hta nang myit dik nga hte maren, ga ntsa hta mung dik wa na matu, ndai rai nga. Ndai mungkan ga hta mung, dai Karai Kasang de da ai, i, sumsing mungdan, Karai Kasang a mungdan, grau nna dan dawng wa na matu, dai ni nang ngai kamsham ai ni a lit kaba rai nga ai, i. Nang ngai sumsing mungdan a kashu kasha tai sai nga yang, dai Karai Kasang shi gaw de mayu ai sumsing mungdan, Karai Kasang a mungdan hta e, nang ngai mungdan masha langai hku na galaw ra na lam ni nga ai, i. Dai gaw Karai Kasang a ga hpe madat mara ai hte, Karai Kasang hpe anhte a myit masin kraw lawang mahkra hte tsawra ai hte, galaw sa wa ra na lam rai nga ai, i. Dai re majaw, dai ni anhte a sak hkrung lam hta e, ndai lam di anhte gaja wa nan e, shani shagu na sak hkrung lam hta e, ayan na myit dung nga na, ayan na ndai hpe galoi mu galaw nga ra na lam rai nga ai. Anhte n-gup kaw na sha Karai Kasang hpe tsawra ai, ngu nna tsun taw yang gaw, Karai Kasang a mungdan gaw de ai lam hta mung, Karai Kasang a kasha tai ai ngu ai sakse tai ai lam hta mung, gara hku nan, i, latwi ngu, latwi hpa nan byin wa na lam n nga ai hku re, i, ndai hpe anhte myit dum na matu ahkyak ai hku re. Dai rai majaw, mi hti mat wa ai Chyum daw hta e, Karai Kasang hpe anhte a myit kraw lawang mahkra hte tsawra na lam gaw, nambat langai rai nga, ngu nna nambat lahkawng hta she, htingbu wa hpe nang hte maren, i, tsawra nga na matu. Nambat langai gaw Karai Kasang hpe tsawra na, nambat lahkawng gaw shada hta tsawra na, ndai rai nga. Nambat langai hpe lai di na, nambat lahkawng hpe galaw na matu mu, n mai byin ai. Tsun yu gaw, nang Karai Kasang hpe n tsawra ai sha, shada hta tsawra ai ngu na tsun taw yang, dai gaw nang masu ai she re ai. Karai Kasang a ladat gaw dai hku n re. Karai Kasang byin shangun mayu gaw, Karai Kasang hpe shawng tsawra na, Karai Kasang hpe na a myit masin mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, na a myit mang ai mahkra hte shawng tsawra na, dai ngut yang she, shada da tsawra na, ndai hpe Karai Kasang, dai rai yang she kaja wa nan jet ai lam rai nga. Karai Kasang hpe n tsawra ai sha, shada da tsawra ai ngu ai lam gaw, ndai gaw masu ai lam sha re i. Dai rai majaw, Karai Kasang hpe n tsawra ai rai yang gaw, anhte shada da hta mung, anhte n lu tsawra ai, shada da hpyen zawn re zawn nawn ai i, shada da n ra sharawng ai lam ni nga wa ai, shada da manawn masham ai lam ni, hpa galaw tim kaja ai n mu ai, ndai lam ni, ndai gaw Karai Kasang hpe nang kaja wa nan n tsawra ai majaw, byin wa ai lam ni re ngu ai hpe anhte mungga hta e anhte chye na lu ai hku re. Dai rai majaw, nang ngai Karai Kasang a kashu kasha kaja wa teng ai rai yang gaw i, Karai Kasang hpe kaja wa nan teng sha tsawra let, anhte shada da mung tsawra na lam rai nga ai. 1 Petru daw kaba 1 kaji 22, 23 hpe mu hti mayu ai hku re. Dai dingman ai ga hpe madat mara nga let, nanhte kahpu nau ni hpe gaja wa teng teng tsawra lu ai du hkra, nanhte a myit masin hpe san seng kau lu myit dai majaw, nanhte a myit ting hte shada da tsawra nga mu. Nanhte gaw hten mat chye ai nli hta na n rai, hten mat n chye ai Karai Kasang a ahkrung nga ai hte anga nga ai mungga nli hta bai shangai wa lu manit dai. Anhte shada da hpe n lu tsawra ai rai yang gaw, mai byin ai lam gaw nang ndai mungga hta e mi hti sai hte maren, Karai Kasang a hkrung ai mungga nli kaw na shangai wa ai masha n re. Tsun yu gaw, nang gaja wa nang Madu Yesu Hkristu hpe tinang a hkye la ai Madu ngu na hkap la kamsham ai wa n re. Madu Yesu hta e masha nnan tai wa ai wa n re. Lam langai ngai a majaw nang Hkristan tai wa ai. Tinang a machye machyang a majaw, dai ni yang tinang kanu kawa ni gaw Hkristan tai wa ai re majaw, tinang mung Hkristan tai mat wa ai, ndai a majaw. Hpa na yin nga yang, Karai Kasang a kasha ngu na nang gaja wa teng ai rai yang, nang ngai a sak hkrung lam hta e, dai sakse ni gaw, lani hte lani, lani hte lani dan dawng wa na lam ra nga ai i. Dai hku n dan dawng wa ai rai yang, nang ngai a sak hkrung lam hta e san jep yu na lam nga wa sai i. Dai re majaw, ndai gaw tsang ra na lam langai mu rai nga ai i. Hkristan ngu na mying shakap da di na, Hkristan langai zawn asak hkrung taw ai rai timung, gaja wa nan Karai Kasang mu mayu ai, byin shangun mayu ai sak hkrung lam, lani hte lani, lani hte lani, dai sakse ni n pru wa ai rai yang gaw, anhte tinang hkum tinang bai myit yu na lam rai nga ai, ngu na, mungga a marang e chye na lu ai hku re. Dai re majaw, dai ni anhte a sak hkrung lam hta e, Karai Kasang hpe tsawra na ahkyak ai, ngu ai lam hta e, Karai Kasang hpe tsawra ai, tsawra na sha n ngut mat ai, shada da tsawra ai, shada da tsawra ai ngu taw, ngu yang gaw, shada da mara n mu ai, mara dat hka ai, n gyit hkam da ai i, shada da karum shingtau hkat ai, ndai lam ni gaw law law nga wa na hku re i, tsun yang gaw, grai nan i, grai law law nga ai rai timung, dai ni anhte a makau grup yin hta e yu dat ai shaloi, hpa baw wa lam ni mu lu ai i nga yang, Myen hku nga yang gaw ndai, woi hpan ai lam ni, tai hkai ai lam ni, anhte a makau grup yin hta e, nang ngai kadai mu hkrum sha ai rai nga, hkrum sha ga na re i, ngai mu hkrum sha ga ai. Woi hpan ai ngu ai gaw ndai tinang shadu ai hpe tsun ai i, ndai wa gaw htawra hku re kun, ndai hku re kun nga, shadu ai hpe hkan tsun ai. Dai hta grau nna sawng wa ai gaw tai hkai ai. Tai hkai ai ngu gaw, ndai gaw, doi mi yu ai chet ni lawm wa sai. Ndai wa hpe gara hku galaw dat na, ndai wa kaja ai galaw ai rai timung, n kaja ai galaw rai timung, n kaja sha mu mat wa sai. N kaja sha mu mat wa tina, ndai wa hpe da sang nang, i, adawt ai lam ting byin wa sai. Ndai gaw hkrit ra tsang ra ai lam rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang hpe gaja wa tsawra ai langai a sak hkrung lam hta e, dai zawn kumla ni n nga ai, dai zawn myit masa ni n nga ai, dai zawn arawn alai ni n nga ai, ndai hpe tsun yu ai hku rai nga ai, tsun yu ai hku rai nga ai. Dai rai majaw, dai ni anhte a sak hkrung lam hta e ndai zawn re byin taw nga ai i? Byin taw nga ai rai yang gaw, nang ngai tinang hkum tinang bai san jep ra na lam nga ai hku re. Chyum laika ni gaw law law lu ai, i, chyan chet ni grai law law alut mai tsun ai. Karai Kasang a mungga ni hpe mung madat ai, mungga hkaw na, hkaw u ngu na tsun yang pyi naw mai hkaw ai. Sakse hkam nga yang mung atsawm sha lu tsun ai, atsawm sha lu sakse hkam ai. Rai timung, i, dai ni, Karai Kasang hpe tsawra ai sakse gaw anhte hta e n nga taw ai, n mu taw ai rai yang gaw, dai gaw anhte hta e lama ma ra taw nga sai hku re. Dai rai majaw, Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai, ngu na tsun dat wa shaloi, anhte ndai hpe gara hku anhte hkum anhte san jep na, gara hku anhte shadawn na, ndai lam ni hpe anhte rau sha myit yu na matu tsun yu hku re. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte maga mi hta e laga langai ngai hpe tawn di na, shingdaw di na, anhte ndai hpe anhte myit yu na lam rai nga ai. Dai ni anhte shani shagu na anhte a sak hkrung lam hta e anhte lata la na lam ni nga ai, anhte ningdang kau ra na lam ni nga ai hku re i. Kamsham ai nang ngai anhte a sak hkrung lam hta e, anhte grai ra sharawng ai lam ni nga ai, anhte grai manu shadan ai, grai hkyik hkam ai ngu na, anhte hkam la da ai lam ni, anhte hta e nga ai. Rai timung, ndai tinang grai ra sharawng ai lam, grai nan i, tinang grai tsawra ai lam, tinang grai manu dan ai ngu na hkam la da ai lam langai ngai hpe, Karai Kasang gaw nang hpe, ndai hpe nang kabai kau u, tat kau u, ndai hpe nang ningdang kau u, ngu na, anhte hpe chye na shangun yu ai lam langai ngai hte, anhte hpe chye na shangun ai rai yang, nang ngai anhte ndai hpe gara hku matut na galaw na i? Ndai hpe matut na anhte hkap la da na i, ningdang na i? Ndai gaw Karai Kasang hte anhte a myit hpe shingdaw ai lam rai nga ai i? Maga mi de Karai Kasang hpe tsawra ai myit, maga mi de tinang ra ai lam langai ngai, joi kaw ndai lahkawng hpe shen dat ai shaloi, gara maga de nang grau law na i? Ndai lam hpe anhte myit yu na lam rai nga. Shani shagu anhte, dai ni anhte magam bungli galaw ai ngu ga, anhte lu na, sha na, bun na, hpun na a matu ra ai rai majaw, anhte galaw taw nga ai. Maga mi hta e, ndai zawn re magam bungli lu na, sha na, bun na, hpun na hpe anhte tam gawm taw nga ai. Dai n re ai mung, anhte a nawku daw jau ai lam hte e, maga mi de gaw Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, ndai lahkawng hpe joi hta e shen dat wa ai shaloi, gara maga de nang dawm na i? Karai Kasang hpe nawku daw jau ai de nang sa na i? Dai ni yang, dai aten hta sha, na a kambau ja hkrung hpaw a matu nang amu galaw na i? Ndai lam ni rai nga, ndai gaw ga shadawn hku na tsun ai lam sha re i? Shen yu na lam, shingdaw yu na lam, gara maga de tinang gaw ale ta taw ai i? Ndai hpe anhte atsawm sha anhte a sak hkrung lam hta e myit yu na lam rai nga ai i? Karai Kasang hpe nang gaja wa nan tsawra ai rai yang gaw, Karai Kasang myit ra ai hpa baw i ngu na nang asan sha chye na na re. Asan sha chye na ai hte maren, Karai Kasang ra sharawng ai lam hta sha nang hkan nang hkan sa asak hkrung taw na re i, ndai hpe tsun mayu hku re. Dai rai majaw, dai ni Karai Kasang ningdang u ngu tsun dat ai lam hta e, anhte arung arai ni rai yang rai na, i, masha rai yang rai na, i, ndai lam ni hpe tinang ningdang u ngu na Karai Kasang anhte hpe chye na shangun wa ai rai yang, ningdang na matu jin jin rai ya nga na re. Ndai gaw anhte Hkristan sak hkrung lam a kaja wa nan namchying rawng ai lam rai nga ai. Chyum laika hta e, ndai hte seng di na anhte mu lu ai mabyin ni law law nga ai hku re i, ndai hpe anhte langai lahkawng yu yu ga. Ningpawt Ninghpang laika hta e anhte ndai gaw yawng, anhte ndai mabyin hpe anhte yawng chye sai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2, 3 kaw yu dat ai shaloi, Karai Kasang hpan da ai, ndai Eden sun hta e hpun, ndai sun kang hta e hpun lahkawng nga ai. Ningpawt Ninghpang daw kaba 2 na kaji 9 hpe hti mayu ai. Ya Yehowa Karai Kasang gaw yu chyoi ai hte sha na matu mai kaja ai hpun amyu myu hpe ga hta nna tu shangun wu ai. Dai sumra ka-ang e asak jahkrung jaw ai hpun hte, kaja ai hte n kaja ai chye ginhka shangun ai hpun mu du nga ai. Hpun lahkawng sun kang hta e nga ai i. Karai Kasang ndai hpe shanhte hpe htet da ai lam nga ai, anhte yawng chye sai i. Ndai hpun lahkawng kaw na kaja ai hte n kaja ai hpe nan lahkawng n mai sha ai, Karai Kasang htet da ai. Rai yang gaw, Adam yan Ewa gaw Karai Kasang htet da ai ndai hpun hpe lata la na matu n re ai, ningdang na matu Karai Kasang ra sharawng ai re ai. Kaja ai hte n kaja ai ndai hpun hpe n mai sha ai, shanhte ningdang na matu, ninghkap na matu, Karai Kasang tsun da ai re ai. Rai timung, shanhte hpe grau nna soi sawng ai, grau nna shanhte a myit hpe, myi hpe, ra marin hkra galaw taw nga gaw, ndai kaja ai hte n kaja ai hpun re ai. Ndai hpe daw kaba 3 hta e anhte hti yu shaloi chye ai, daw kaba 3 kaji 5, 6 kaw, kaning rai nme law, dai hta na sha na nhtoi hta e, nan a myi hpaw nna, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka na re ai majaw, Karai Kasang hte maren nan tai na marin dai gaw, Karai Kasang chye nga ai, ngu nna dai numsha hpe tsun wu ai. Hpun dai gaw sha na matu mai kaja nga ai mu, myi a matu yu chyoi nga ai mu, hpaji lu la na matu sharawng awng ai hpun rai nga ai mu, dai numsha gaw mu wu jang, dai hpun hta na asi di sha wu ai, madu wa hpe mu shi agaw jaw wu ai rai nna, shi mu sha wu ai. Sha na matu jaw da ai n re ai hpe shanhte sha kau ai. Karai Kasang ra sharawng ai sak hkrung lam gaw, ndai hpe ninghkap kau nna, ningdang kau nna, Karai Kasang hpe tsawra ai sakse, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai sak hkrung lam hpe, Karai Kasang byin shangun mayu ai, mu mayu ai. Rai timung, shan lahkawng n lu galaw ai. Dai ni anhte gaw taw, anhte na sak hkrung lam hta mung anhte myit yu na lam nga ai hku re. Karai Kasang dai ni anhte hpe lata la shangun ai lam ni nga ai zawn, ningdang shangun ai lam ni mung anhte hta e nga ai. Nang ningdang lu taw nga ai kun? Karai Kasang nang ngai hpe n sha shangun mayu ai, n lu shangun mayu ai lam ni nga ai. Dai hpe anhte ni ningdang lu taw nga ai kun? Ningdang lu yang she, Karai Kasang a kasha tai ai sakse, Karai Kasang hpe nang myit kraw lawang mahkra hte tsawra ai a sakse, dan pru wa na re. Dai n re yang gaw, nang mung mungkan masha ni a hte maren, mungkan masha ni hte maren, mungkan masha ni gara hku nga ai, gara hku pyaw ai, gara hku len ai, gara hku lu ai, sha ai, bu ai, hpun ai, mahkra mungkan masha ni hte maren sha rai taw na re. Karai Kasang dai lam hpe n ra ai, dai hku n byin shangun mayu ai. Dai ni anhte a sak hkrung lam hta e, ndai lam ni gaw, anhte ja ja wa mi, anhte myit yu na lam re, hpa majaw nga yang, Karai Kasang a kasha rai taw ai re majaw, Karai Kasang a kasha tai ai sakse, Karai Kasang hpe tsawra ai sakse, anhte madun ra na re. Dai ni anhte galaw taw nga ai magam bungli, mai kaja ai magam bungli sha anhte galaw taw nga ai re. Tinang a n-gun atsam hte tinang galaw taw nga ai magam bungli ni hpe sha anhte salu sadat hkrat tina anhte galaw sha taw nga ai re. Rai timung, n chye tsun ai ndai mungdan hta mung n kaja ai amu ni grai law nga ai. Dai ni anhte galaw taw nga ai magam bungli ni hta e, Karai Kasang ndai magam bungli hta Karai Kasang lawm na i, n lawm na i, ndai magam bungli galaw gaw Karai Kasang ra sharawng ai i, n ra sharawng ai i, anhte kadai myit yu ai kun n chye. Ngai ndai magam bungli galaw taw nga ai gaw, Karai Kasang ngai hpe galaw shangun ai magam bungli re i, n re i, ndai magam bungli a marang e Karai Kasang ngai hpe shaman chyeju jaw na i, n jaw na i, anhte law malawng gaw n myit na ngu shadu ai, ngai kaw na hkawt le i. Ndai magam bungli galaw yang ngai hte asin pye na i, n pye na i, ndai magam bungli galaw yang ngai akyu amyat gade ram lu na i, n lu na i, dai hpe sha anhte malawng myit dai. Dai ni Karai Kasang gaw dai hku n byin shangun mayu ai. Anhte galaw ai magam bungli, Karai Kasang ra sharawng ai magam bungli hpe galaw shangun mayu ai. Anhte mai kaja ai magam bungli hpe galaw taw nga ai re, hpa mung lagu lagut, mya lu mya sha sa galaw taw nga ai gaw n re. Rai timung, kaja taw nga ai magam bungli kaw galaw taw nga ai ninglen, anhte a myit masin hta Karai Kasang hpe n tsawra ai myit hte sha galaw taw nga ai rai yang, dai mung Karai Kasang n ra ai. Galaw taw nga ai magam bungli hpa wa mi rai tim, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte anhte galaw ra ai. Dai hpe Karai Kasang ra sharawng ai re, ndai hpe tsun mayu ai. Abraham na sak hkrung lam hta e kachyi mi yu yu ga, Abraham, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 14 kaji 21 kaw na 24 kaw, hpa baw mabyin hpe wa mu lu i nga yang, ndai hpyen gasat ai kaw na wa ai Abraham. Dai Abraham hpe Sodom hkawhkam wa gaw hkap tsun ai ga ndai kaw wa mu lu ai hku re i. Abraham gaw shi na Jinghpaw Chyum laika gaw kanau Lot nga tsun ai i. Lot hpe kaga amyu masha ni wa hpyen gasat di na, shi dum nta masha ni yawng, dai Sodom mare masha ni yawng, arung arai ni shanhte a ja gumhpraw arung arai yawng mahkra htawm mat wa ai shaloi, Abraham dai shiga na hte shi hkan shachyut na gasat ai. Bai lu la wa ai, masha ni yawng hte arung arai mahkra hpe bai lu la wa ai. Dai shaloi Sodom hkawhkam gaw hpa baw tsun ai i nga yang, ndai 21 gaw, shaloi Sodom hkawhkam wa gaw Abram hpe, dai masha ni hpe ngai e jaw da e, arai ni hpe chyawm gaw nang la wa u, ngu wu ai. Shaloi Abram gaw Sodom hkawhkam wa hpe, Abram hpe ngai sut jasu se ai, nga nna nang tsun shara n nga u ga, ri yan mi mu, hkyepdin sumri langai mi mu, ngai lu ai arai hta na hpa mu, ngai n la na, ngu nna lamu hte aga madu tsaw htum ai Karai Kasang Yehowa a man e, nye a lata ngai sharawt nna, dakang se ai. Rai timung, shabrang ni sha kau manu ai hte, ngai hte rau hkan sa ai Anera, Eshkula, Mamre hte gaw shanhte lu ai lanep daw mi hte daw mi la manu ga, ngu nna htan wu ai. Sodom hkawhkam gaw, nang bai zing wa lu ai arung arai ni hpe nang la kau u, shi a masha ni hpe ya bai jaw u, nga Sodom hkawhkam gaw tsun ai rai nga. Rai timung, Abraham gaw hpa baw tsun ai i? Na na arung arai, ngai hpa mung n la ai da, ri yan mi hkyepdin sumri langai mi pyi ngai n ra ai da. Rai timung, ngai na masha ni sha kau ai hte, Shanhte la kau ai arai gaw, dai hku rai sa nu ga, ngam ai yawng nang bai la ma u. Hpa majaw i nga yang, Abraham hpe ngai sut sasu se ai, ngu nna nang tsun shara n nga u ga. Karai Kasang hpe n chye ai Sodom hkawhkam jaw nna Abraham lu su nga ai, ngu ai hpe masha ni tsun kau na shi n ra ai. Abraham na sak hkrung lam hta e, shi lu sut lu su wa yang pyi naw, Karai Kasang shaman jaw ai, shaman ya ai hpe, shaman ya ai hte sha lu su mayu ai Abraham re ai. Dai rai majaw, dai ni, anhte a sak hkrung lam hta mung, anhte galaw ai magam bungli lam hta myit yu na lam ngu ai gaw ndai rai nga ai. Karai Kasang shaman ya ai hpe anhte manu shadan ra na lam rai nga ai. Karai Kasang shaman ya ai, Karai Kasang shaman ya ai ngu gaw, shi ra sharawng ai lam gaw hkan nang hkan sa galaw taw nga ai re majaw, Karai Kasang shaman ya ai. Karai Kasang n shaman ya ai sha, lu su lut su taw nga ni mu law law nga ai le, anhte yawng chye ai. Dai hku n kam byin ai. Dai hku Karai Kasang mung n byin shangun mayu ai. Rai timung, dai ni mungkan masha ni gaw law law dai hku galaw taw nga ai. Dai hta e Karai Kasang a kasha nang ngai teng ai rai yang gaw, dai hta n lawm na matu, myit yu na lam, myit dum na lam rai nga ai. Abraham na sak hkrung lam hta yu dat ai shaloi, daw kaba 22 a du wa shaloi, anhte yawng chye ai. Shi a kasha Isak hpe Karai Kasang bai hpyi sai. Na Isak hpe hkungga nawng u. Ningpawt Ninghpan daw kaba 22 kaji 2 gaw, 2 hte 12 hpe yu dat ai shaloi, Karai Kasang hpyi ai, hpyi ai hte maren shi jaw ai. Abraham Isak hpe ningdang kau ai. Karai Kasang hpe n ningdang ai. Karai Kasang tsun ai hte maren galaw ai. Karai Kasang hpyi ai hpe shi hkan galaw ai. Shi n tsawra ai, she tsawra le, shi a kasha langai sha nga ai ndai Isak hpe, masha hku na myit dat yu wa, nang ngai mung myit dat yu le, kadai kam jaw na, kadai kam hkungga nawng kau na, sak kau na, kadai kam na, kadai n kam ai. Gade manu shadan ai, gade tsawra ai, gade kaja ai ngu na shi hkap la da ai rai timung, Karai Kasang hpyi wa ai shaloi, Karai Kasang nan dai hpe tat kau u, kabai kau u ngu tsun wa ai shaloi, shi jin jin rai nga. Dai ni anhte a sak hkrung lam hta mung, anhte a manu shadan ai lam ni, anhte kaja dik htum ngu na chyum tek da ai lam ni, Karai Kasang hpyi wa yang, Karai Kasang dai hpe tat kau u ngu na tsun wa yang, anhte jin jin rai ya nga ai. Hpa majaw i, maga mi de Karai Kasang, maga mi de tinang a myit ndai, Karai Kasang hpe grau na manu shadan ai ngu na, dai maga de du wa na matu, Karai Kasang hpe grau na hkungga ai ngu na, dai maga de du wa na matu, Karai Kasang hpe grau na tsawra ai ngu ai hpe grau na shadan shadawng na matu gaw, Karai Kasang ra ai hku anhte asak hkrung ra ai, i, ndai hpe anhte tsun taw ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta ndai hpe anhte myit yu ga, anhte a myit hta galoi mung myit dum nga ga. Matut na Dawi a asak hkrung lam hpe kachyi mi matut na tsun mayu ai, mi lawan ai hku na i. Dawi a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi, dai ni anhte nang ngai a asak hkrung lam hte grai nan i, n-gun la hpa, grai nan anhte a mabyin ni hte grai bung ai lam ni, Dawi na asak hkrung lam hta nga ai i. 2 Samuela laika, daw kaba 16 kaji 7, kaji 9, kaji 12 hkan e yu dat ai shaloi, ndai Shimi ngu ai wa Dawi hpe manu mana wa matsa ai. Dawi hpang hkan ai hpyen jau bu ni nhtu hte htau kau na matu, Dawi kaw hkam hpyi ai. Anhte a hkawhkam hpe ndai wa hpa baw wa di na wa matsa ai. Rai timung, Dawi ahkang n jaw ai. Mara dat ya ai. ndai lam hpe wa mu lu ai. 1 Samuela laika daw kaba 24 hta e yu dat ai shaloi, Dawi hpang hkan sat taw nga ai Shawlu wa, shani shagu hkan sat taw nga ai, dai kaw na shi hprawng ra taw nga ai, hpa mara mung n lu ai sha, anga la nga, Dawi hpe hkan sat ai. Dai daw kaba 24, 1 Samuela laika daw kaba 24 du wa shaloi, Dawi bai shi hpe bai matai htang na matu ahkaw ahkang lu ai. Rai timung, Dawi n galaw ai i. Shi a palawng hpe sha kachyi mi wa gadoi la tina, shi hpe tsun ai. Shi hpe shut ai, shi hpe ndai zawn re hkan galaw taw nga ai gaw, Karai Kasang sha jeyang u ga ta, Karai Kasang hpe sha ap ai. Tsun mayu gaw, shi mara dat ai, shi galaw mayu yang mai galaw taw ai. Ngai myit yu yang gaw, shi mung she galaw mayu le i, shi hkam sha taw nga ai zawn, shi hkan hprawng hkawm taw nga gade ram jam jau, hkam tina hkan galaw taw nga ai zawn, shi hkam sha ai zawn, ndai Shawlu hpe mung hkam sha shangun mayu na re. Nang ngai hpe dai ram hpa na hkan jam jau jaw taw nga ai, hpa na hkan sat mayu taw nga ai, nang hpe mung ngai kachyi mi gaw galaw yu ga le ngu na, loi mi gaw galaw dat mayu na re, rai timung, Dawi lata la ai lam gaw Karai Kasang ra sharawng ai, mara dat ya ai, n gyit hkam da ai, ndai lam hpe Dawi lata la ai hku re. Dai ni anhte a sak hkrung lam hta mung, nang ngai Karai Kasang hpe gaja wa nan tsawra ai, shada da hpe mung gaja wa nan lu tsawra ai rai yang gaw, anhte shada da a mara ni hpe dat hkat let, sak hkrung ra na lam rai nga ai i. Dai re ai majaw, Karai Kasang hpe tsawra na lam gaw nambat langai re i. Nambat lahkawng gaw Karai Kasang anhte shada da tsawra na lam i. Nambat langai hpe lai di na, nambat lahkawng sa galaw yang mung n mai i. Dai hku ngu tsun dat yang, nambat langai hte nambat lahkawng ngu na garan ginhka di na tsun ai gaw n re. Langai hte lahkawng dai hpe pawng yang, langai sha gaw bai tai i. Karai Kasang hpe n tsawra yang, nang shada da mung nang lu tsawra na n re. Shada da hpa majaw n tsawra ai nga yang, nang Karai Kasang hpe mung n tsawra ai, maren sha re i. Ndai lam rai nga ai, dai ni ndai lam hpe anhte galoi mung myit dum nga let, anhte a sak hkrung lam hta e, Karai Kasang hpe anhte a myit kraw lawang mahkra hte gaja wa nan tsawra ai hte, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a ga hpe madat mara hkan nang hkan sa let, nang ngai Karai Kasang a kasha tai nga ai, ngu ai sakse hpe anhte shadan shadawng sa wa ga. Chyum daw langai mi hpe hti nna hpungdim mayu ai hku re, Roma laika daw kaba 13 hpe hti na re. Roma laika daw kaba 13 kaji 10. Tsawra ai gaw htingbu wa hpe n hkru n hkra galaw yu ai n rai, dai rai nna, tsawra ai gaw jep ai tara a shatup shadik ai lam rai nga ai. Myen hku nga gaw, ချစ်ခြင်းမေတ္တာသည် အကျင့်တရား ပြည့်စုံရာ ဖြစ်သတည်း nga i. Jep ai tara shadik shatup ai lam rai nga ai, tsawra ai myit, gade ram ahkyak ai ngu gaw, anhte a arawn alai, anhte galaw lu ai akyang mahkra hte shadik shatup lu na gaw, tsawra myit nga nan nga ra ai. Ndai lam hpe anhte rau sha jawm hkam la let, nang ngai gaja wa nan Karai Kasang hpe tsawra ai rai yang gaw, anhte shani shagu na sak hkrung lam hta e, tsawra ai teng yang gaw, nang masha ni hpe gyit hkam da ai hpe, gyit hkam da mayu ai myit hpe nang ningdang kau u. Nang gaja wa nan Karai Kasang hpe tsawra ai rai yang gaw, nang n se n sa tsun mayu ai myit hpe ningdang kau u. Nang gaja wa nan Karai Kasang hpe tsawra ai teng ai rai yang gaw, matsa mawa tsun ai na a n-gup hpe nang ningdang kau u. Gaja wa nan Karai Kasang hpe tsawra ai rai yang gaw, shatan nhkan tsun ai lam hpe nang ningdang kau u. Gaja wa nan Karai Kasang hpe tsawra ai rai yang gaw, nang salik lu ai lam hpe ningdang kau u. Nang tsa lu ai lam hpe ningdang kau u. Gaja wa nan dai hta e sakse tai wa na re, ngu ai lam hpe, n-gun lu ai lam ndai ram wa mi, karan kachyan n-gun jaw ai hku rai sai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.